dal 20 le dal khatnak ṭhiamṭhiam caang 14nak ah khan cu bangin khualipi nih hrambunhnak 12 a ngei, cuka tuufano lamkaltu 12 hna min a um ti. Mah tuufano lamkaltu 12 hna, apostle 12 hna i an min ai ṭialmi hna lakah khan Judas Iskariot hi ai tel hnga maw asilole Matthias deuh kha dah si hnga ti. Eh, aw thawng chim hlan ah kei ka van chim ko lai. Judah Iskariot tu kha cu Jesuh leirawltu a si caah khan apostle cazin ah khan rianṭuannak chungah Jesuh a rak tlonlen lio ah khan cun disciple hna lakah khan pakhat ai telmi a si nain Jesuh leirawitu a hung can tikah amah ai ah khan hodah vun thim a si tiah cun Matthias kha vun thim a si. Asinain Bible te chungah hin Matthias hi apostle tiah zeitik hmanh ah a lang bal lo. 11 hna lakah relchih a si, apostle 11 hna lakah relchih a si ti si nain cakuat dang kan rel tikah Matthias ti kha a min zong a lang in apostle timi min in a langh bal lo caah hi Jerusalem vanpang i a min ai ṭial hnga dingmi ah hin Judah Iskariot tu kha cu a si lo kha cu a fiang ko. Matthias zong hi a si lai ti hi a si lai lo ti hi a fiang ko. Zeicahtiah cun cakuat dang ah hin a min ai ṭial lo caah cucaah cun a min ai ṭial lai tiah keimah nih ka zumhmi cu Paul hi a min ai ṭial te lai tiah keimah nih ka zumhmi cu si. Zeicahtiah cun Khrihfabu chung i cakuat tam cem a ṭialmi cun a cung deuh ah khan na vun zoh a si siah cun a cung deuh ah khan innka ah khan Israel phun 12 min an i ṭial lai. Cun a tang deuh na vun rel cun vanpang ah khan apostle 12 an i ṭial lai tiah ti. A sullam cu maka zawn ah tlawmpal te a biapi taktakmi subject cu zeidah si tiah cun Israel mi hna lutlai, Israel mi hna hruaitu, Israel mi hna miphun 12 kha hauka ai ṭial lai ti. Vanpang tu ah khan apostle 12 ai ṭial lai. Vanpang i apostle 12 min ai ṭial hnga dingmi hi Khrihfabu a dir khawhnak hnga ding caah Pathian nih a hmanmi foundation an si. Cun Israel mi phun derhtu ding ah cun Israel phun 12 tefa phun 12 khan si. A sullam cu Israel le Khrihfabu hi a hram in a dongh tiang a dang tein pennak chung ahcun hmunkhat e fonh a si ko na an dirhmun ai dang peng ti kha kan cawh lo ding ah a biapi taktakmi aw hauka tiang le Jerusalem thar i vanpang le innka tiang zongah pei Khrihfabu le Israel mi hna kan dirhmun phun dang deuh te umnak hi a langh ko hi ti hi nan philh tawn lo ding ah ka duh i cucaah cun nihin ah hin biakam hlun zei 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 hi dah Israel mi hna cah chimmi si, zei hi dah Khrihfabu cah a chimmi si ti hi kan ṭhen a hau tiah kan ti lengmang i minung tampi nih kan fian tawn lomi a tawh fung tampi lak a tawh fung pakhat cu tu hi nan vun kan halmi hi a si ti kha tlawmte halmi leng deuh zong khan vun chap chih ka duhmi a si.